Pini busik ni paing koi arani rong thilu ahi thialong radaphan akijoy pen sang keron pon. Non pirthe angkang piarlo corona avura kisu ke dobama jok sang akart ka vedet arara tumaphan pini akijoy pen sang keron pon. Bangso sang akijoy pen keron pon along rong thilu along kethe kiding pen japon linsi adon tin sang akart ka vedet arara tumaphan lin kep asang akijoy pen keron pon. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung lapen rong thilu rong plim plam along kai ke kachirap dun bermate karjap dun thip abang pu bapuram rong pi lapen alang liri sangho tum sitami bangso akijoy pen radaphan sang keron pon along chirap chitu dun si lisen pen pachun pon manja pen Indrajit Teron Karbi Daily News. To tangte pini ladak amlukhi mate rong thilu hawar along bangso adimalong pini wosik nipaing koi ningkan surihi nira inkoresi asengkan lasi bangso aha waraphat ladak police station bangkali ho PS polling station hini do bangso PS number bangke 139 pen 138 lasi pining asengkan along awur kithur bangso pirthia dang awur kithur laswa joy ni penang an choklem chodam kisung duk pon lo la pen asila kiduk kila katumbang ke kicho ke junta sap su ka siksak duu hangjang halaso apharman asap sowek pusitami kirak pajir pon la sipini ladak nilitum taso arong thilu along amasi laswa sai deng pon lo labang ke sang akejoy pen si pipon lo anutin phanta la si bangso long nanga cerap dun penangan ke theke dinga tumdo laso amen nilitaram ikpondeji hala bangke la bangso konstitusi dong 21 nong borjan konstitusi along ilitum kaching honnai speaker sar long kitimu alangli pen akerap nang pajir pen pensin nilitum bangso sai ta deng ponong lo bangso long kacerap dun labangke ladak so hawa long kit hekiding kidoan labang lalol man bang sopen ladak local community pen cenglok ladak youth tumdo lapen hamphang song tum dadu lapen akisar ladak akisar tum kadok we pen cirap seroi kadok we pen si bangso asai ke pachun pon lo lasi nilitum bangso asai deng pon long pop bangke nilitum kadok we phanta nilihin pen sitami alang tumhan kurwang thu choro pajir iglo lahen lo lansi nili bangke bangso pinia sayang dengan lambang ke pacini pon thu ikcha